Assalamu alaikum, terinkanu mare mu, kin bakando kin kena Sahel do Bamako da biskuyi toxondi jamuwa. Xawun beni go terinkana gelli tintoyenga malatoyenga, jamane télévision kanga Al Mauritania. Yo lenki xadi masalan ta kurumbo gar axin kito diga masalan hosugan daga yikaniya katta yonkin cahanda a sorgondenga. Yo iga sigiro yonkin cahan sorgondenga ti ken kara killu benu kamat ken kara mowa kata su fatan pancini. Ona ko sorondanga yonkin cahanga ga sigira beya. Ado yonkin cahan xadi sorongan fonta munnu killu benu kamati ken kara. Yo sado billaro masalan ku mogara bani su kuɲi ona bismillah. Ken palle ona ro masala ke noxondi. Odo serebe ga dome lenki odo axinga dome. Igatin serebe dangani Sisoko Habba Sawda agan Isiaxa Sisoko. Isiaxa odan tiga odan mama odan nar moxo siringa. Angar haqqatin kusuwara na limi jamane télévision kan Al Mauritania hosugan daga ikani agan yonkin cahanda a sorogondenga ken kara. Yo xa Isiaxa sado billaro masala ke noxondi. Ando mare mun na me kuɲi ken palle ona ten katta masala nga bismillah Sisoko. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mare musonin ko, sunkan xanu, sunkan xamu kanu, xati kara sujna noxondi. Inke Ishaqa Sisoko, na xasu kuɲini, gabigin Sisoko, Habatu Sauda, spécial Murtaninko, wala kuɲin de pa président nga, jamani ɲimmankenga, na ga wara jamani silin kutten sui. Donc min ga taxandi kingani, Baba Koita, ngan kuɲini, Muhammad Jabate, o yimme jare, o wan kuɲini, Nawari moxo siri. Nawari moxo siri nga Sisoko, o dan tigo da mam, o da kuɲinde nga, o da ragana, o na ten katta axi agan Muhammad Jabate, ɲata dangan DG. Alhamdulillah. Jabate, o dan tigo da mam, o da Nawari moxo siri nga. Mashallah. Anga katu haqqatin kusuwala, na liɲimi jamane télévision kanga Al Mauritania. Yo sado billaro masala kino, o mundan na mare mun kuɲi, ken palle ona ten katta masala nga. Bismillah Jabate. Bismillah rahman rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Walla tigana. Allah be gara lenki ko ta wori ke koyi. Allah be gara illen cire kara, a ganta hubure dabarni. Mashallah. Allah be gara jatigi sirullo o wari jagendi. Allah be ga do ɲa soninke. A ga sage no ɲa golli ɲaŋa noyi. Mashallah. Lenki o Murtani o tunka ɲugon tigana kingani Qazwaniya. O gana ken tiga, Muhammadu Jabate ngo jatigi siru ku tigana gidi maxa futa hayri. Soninken do bambaran kuɲinde ngo katta suyi. Mashallah. Undi ga daru dintimira nga lingo. A ga ma lingo nta sage ni katta nonga. Na sage gadi na sababu sire ke tiga, ke kille andin kiɲayre. Ken ni koy ga Sisoko kisimare. Mashallah. Isaka Sisoko. O ga tuti Sisoko Abatu Sauda key. Bon, o ga da batu, o da batu do ɲangollu ku do sigira nu koy. Mashallah. O da xara na tu, ken dimmanga na kuɲinde njoppa da, parce que a da du xanu. Sere be nda du xanu. An ga sigiti Soninkara dokko ɲe. Dokko be go ken cu kamma, ken ni yonkin ca haɲe. Sere be ga ti ke gajana i hankene ke ɲa da. O ku jaraxu ni ke ɲe, xalisi munde ti de. Tarixu ke ni ke ɲangollu. An ga tanna Soninkara dengene kane a su, Mahamadu Jabate xoni o danga. Donc na sababu ke kuɲe Sisoko bismillah. An ɲi maxa Koyta. Nawari moxo siri Koyta. Jabate kuɲinde nga o da raganga, Nawari o dan tigo da mama o da Nawari moxo siri nga. Sisoko o ga to ronti raxe mbe ke haqqati o tu nanti, an na kahowa yumma ke ngati ken kara. Kaho ke ga sigi do yonkin cahanda a sorogonde nga. Yo wotu nanti kaho ke kuna anta jamane ke banedi xa jamane ke xibari nga nan kota maxa moxo siri nga surtout Mauritanie karanga. Bari ho sugani hallaqe ke anda su dabari manga kini tor debe ke lenki ko. Gollu xoro benu angi dabari ke haqqati ya mogari ya katta kaniya. Sisoko, an cigiri yonkin cahan corgonde ɲa ken kara. An na mani ho jarna, an yi tukuni mani ho yituya exactement. Alhamdulillah rabbil alamin. Mare munga nga xasu kuɲini Sisoko Haba Sauda. Ketin ta hanangere, ta hillahe, ta sikkahe. Mashallah. Ndallari nere, xaŋin koyni soronga. Soninkara nga ti Sisoko Haba Sauda. Seren kilunta walle ho kambalenki a ga ti yonkin sahaɲe. Kinni on Allah tiga ti kinga siri. Parce que Allah do xanin lo haraware mo kuson do mundi. I ga gilli go de mana, da golle ke wara bes wala ni sahanga. Bal saha be ngan pasu sahan sui, kinni fare senne da ke be tarase o kane, na sagondo jondi, nanti on jare tukunga. Faren xati kunta watte toko a ga ti kalle nga tenga. Kebe ga to a watu, kebe ga nta to anta to. Kende o ga da kiɲa o killenga, o ga ra noxondi, na xara arabe njama na tu. Diplôme nun kita nan sagirin Afrique, o jamanu kuyi, parce que o tini Africain ɲa. Lenki droit ntin ke maxa, nan to ntin ke di Gambien ɲa, mini Sénégalais ɲa, mini Mauritanien ɲa. Be jamane be su ga di lenki Afrique noxondi, nke ni ke lemme ɲa. Mashallah. Parce que dingira ngi maxa partout. Ken di faren ga da kebe saxundo o kane. Nan ton te ti ken ŋa. An ta watte toxo. Bare faren da hi digame saxa kamma. A ti kebe ga to wattu, kebe ga nta to an ta tu. Ken di kebe ga la hina tu. An ti la xaran na tu. Masha Allah. An ga na tu Allah siki duna no kusuy. An nan du koy. Masha Allah. An ga nan du xa koyni. An ga ni koyni tuwaxu nge nan tirinda na jabindi. Théorie, practical, ku hilli. Masha Allah. Ken ni bane je, koyta. Hillan ngani kebe. Fok papier ni certification. Kebe a ko nanti an ken da xara. Lenki Allah weti nda ki tuwaxu xara. Duna ga évaluer moxo be. Ma sedan na ko na ɲa maxa. Kebe ga koyni. C'est-à-dire ma diplôme ga ɲa maxa. Diplôme ɲa maxa, an ga wa bagan duna no kusu an ga nta kanna. Nke Dubai ministre de la santé yimme da kacum kini ke ya. Nke toxo ŋa no ŋa. Masha Allah. Ngol nti hinu hilla ma hinu sikki. Al-Qur'an, ado sunnan kille farin ŋi tuku be na ko, sallallahu alaihi wasallam. Ado hijama ke. Hijama ke kape farin sunnan kille ŋi. Masha Allah. Qur'ana ke ani wana ke. Ko hone amma, an ta kurni watti su jarra duna a ga ti kalle ŋa tinŋe. Masha Allah. Ken ni gona ti wona wattun ko yere, o dalle na yere. Alhamdulillah rabbil alamin. Nga taxu yere, nga professeur Mohamed Diakana, neurologie, nga kuni siri. Masha Allah. Parce que a da hoga be kayin ke me tuwaxu nga lenki, nga katu sikka kane, ni moxon ko yonkin san karanga, a ga katti ni bambu, ni pasa, na ko nanti nga kebe kamma tongu ɲeni, en tant que docteur, médecin xore, ni cukuy menu validé, ken di na tiga na mama, parce que kin manne wo lenki duna noxondi. Masha Allah. Ken di, Ousmane Bokar Diakana, saxa mbana ɲeni, a giri ma Paris na lire, amari o soirée inauguration ke, na tiga na mama moxo siri. Masha Allah. Murtanin konsu, Wagadu Sane, Soninkan ɲimman konsu ndi sukun Cheikh Sidia Tandiano. Parce que kusu duru xoto. An ga wari nga tille kane jebate. Nga duru xoto no lenki. Soro xoto ɲeni pale. Alhamdulillah. Ken ni watte ku, o ga kubini jarana. O kape kunga. Shaitan nga to kubini watti lenki, o kori i tunga. D'accord. Ken di bane ɲayi. Shaitan nga telle wari nti mankara bane. I mankara be ganta jarini. Wati son kine i mankara ɲa noxondi. Ken shaitan nga te ɲayi. Masha Allah. Ken yaxe ɲayi, ma korte, ma dabari, ma lakku nga ta xan. Ken ni bane ɲayi. Masha Allah. Waxu an kine mankara ɲayi. Butun kuti be ganta kutini haramare menga. Waxu an kintina problème ŋi buttenga. Yo. Gane machine tinanti problème tanga. To. An xibaru su siringi. To. An poren segina tan. An na horen sare ŋutu moxo mo an ta yankana. Y a des problèmes. An ke jeno tampiniya. An ke noxo ke problème ɲa an ke noxo ni tan. Lampu ŋa ngara ŋa yugo ni tan tan daw soro mana. Awa gabe, xarin ko remmen kitta. Hata ŋatte, tankara. Ko habat sawda nanga na gundon to Allah wa gollini moxo siri. Wati gundo. Awre ni kebe. To ago yugo nan ke ɲimmenga. Docteur a ko ɲimini gundo ɲew. Ouais. Parce que ho anan ke ɲimmenga, a ga nta tananga. Jabate, na dewonde xadangani. Yo. Wa tempo gabe ko wa jarana. Ba a toxo a kamangana ri katto ya ni moxon ko. A to a gongo maxa. O gara wa dangani. Wa to rawai. O gara nte kebe dangani wa to rantay. Kinne wa tena daga carte nay. Parce que docteur, il est killu rawai. Ho dangani, o ko ranta dangani. Hono o xara wa dangani, o kun xaranta dangani. Ya ta dangani. Na simme sudat. Na docteur su gembo kendi a lenki. Kendi kiyani, diga me depe ngala konno. Kidan ke jara nga ira, de saka kamma kita. Nawari moxo siringa Sisoko, o dan tigo, o dan mama, o dan nar moxo siringa, moxo gari jokki do masalan batenga. Jabate, o dan tigo, o dan mama, o dan nar moxo siringa. Koyta. An gara haqqatun kusora na liɲi moy. Alhamdulillah. Bay woto an gari haqqatu jamane kedi, an ga munda an ga masala na son gonda, an ga munda an ga masala na jamane cudangani. Magarini lenki, an gari do ke muti daronte be batenga jamane keno nga lenki. Alhamdulillah. Watu warantan toxo halle, parce que sere daronte ɲa, sere daronte xana munda soro daronto ɲa nan tere di i batenga ke. Masha Allah. Yo, Jabate, an toro ŋayi ke Sisoko ngara kebe ko. Watu Sisoko nga ama kempe Mauritanie baniya, France yeti, Espagne he, États-Unis yeti, Gambie yeti, Côte d'Ivoire yeti, Mali yeti, nan daga wara ma Congo nu, Angola nu, partout yitte ke a ra sanki la su batten ke su a su a katono sanki tambomi. Yo, ay me diga mundi a da ko nanti, ini Gambie remme ɲa, ini Sénégal remme, ini Mauritanie xa, ini Afrique su a remme ŋa lenkiya. Bayri ga sigi do kebe batten, ina munda Afrique su a na sahan kita. A daga xaran ku sababu nda ba do kenya batten. A ku yitu be lenki o ga tu nanti soroncu seda dangani, nanti faringa sallallahu alaihi wasallam, a jarandini ku killu a kama. Yo, xaw nga lenki o ga tu nanti tarixa gumu ɲa na xay, xaw hotu tarixa ndi moxo siri. Alhamdulillah. Gilli gilli xa xo xon ma xa ma xa kisma ma xa ma lenki. Masha Allah. An gara lenki soronga wuro Muhammad Jabate batte ga xilli ga dengeno do du batten. Ken ɲa tuwaxu kebe ga maxa no ŋa, a katuna furan panti tomu kama. Lenki ku yitu benu a ga tuyi kama lenkiya, an xa na mano kappa digamu ku, katta Sisoko digamu ku. Alhamdulillah, an ga tu problème be gono lenki. Golle su, soro nga ti ke golle sirenni, soro tana nu a lini kahayi. Donc, golle ke kamanga bonowa. Na ɲaga maxa ho lingencu, maxa honcu départ ni jiɲe. Problème nga ni kebe golle ke di lenki, i ti gaga na ɲa ngabon xa, i ti ntuwana ma gabo. Très bien. Bon, i ti ntuwana xara way gabono, parce que farin cunna Allah watini o sunna sunna ke ya di, tankan ni islami ɲe. Nxa est-ce que an ke laway jarandini? Sere nga na ri katta nga noxo dun kutu ngi nga, noxo dun kutu qualité be ga ni, an ke nga tu tebe go kinna yo. Bon, an ga ma xaran na ken tunu kammo. Be sura wa batu sawda ke utu. Nxa a go jarandini moxo bango ken tuba. Parce que fare ɲimbe da koni o. Manga ma se hoku hamu. An na maxa jarandi tayi an ga nta tu. Qur'ani ke Allah wa xarana, i ga nan ti ndanga da kibe xara Allah nta moxon kono. Voilà. Na faran pancin. Sora we Qur'ani xarana, nxa Allah nta moxon kono, i ga na tanda mani xara. An ɲimbe da xara di, nxa Allah nta moxon kono. Kebe ra ga xarana, a ra ga moxon konni, a da ga da hamu, ke laway gollini tay. Sisoxo n pay, i tu kona ken cembendi, Sisoxo, a da Qur'ani xara, a ra wa a moxon konni, a ra wa tawsirni, a ra wa wajunden dabarni tay. I tu ko ga domeni, a da ken xara, parce que a da Qur'ani xara gella ga ma avion ŋutu nan diga. A wuti halle ga, a diga an nasaran jamanu ɲa, nan diga suran jamanu ŋa, nan diga chinois jamanu ŋa. Hatambinin jamanu na ni yala, na i tuku, i tego Mauritanie anta Malindi, i tego Malindi anta Sénégal, i tego Sénégal anta Makka, i tego Makka kenta Maroc, ho Maroc kenta Dubai. A da kesu yaxe mundiya. Nan taxu tabali ŋa na xara, a do cheikh xoro nan taxu i ku na certifié na validé. Ke tanda itte ke xara anda tu. Yagin xa qualité. Yagin xa qualité nan gaba. A da kun xa xara ni tu. Nan cage na abatu sauda ke xara na tu. Na Qur'ani ke xara na tu. Ministre na accord ke na certificat pe o dan ke ŋara examen ɲe nan testi. O ga da ho wara ŋure an kati na su jaabi. O ga da watte su wara ŋure an kati na a jaabi a gan xawa jarani moxo banda ken. Keta ɲamaru ŋa nke maxa nukusu ga linganda haro kuy menu maxa Turquie. O 34 million kinna ŋa nan taxu maxa parce que an tuwaxu ke ku haju ŋa yi. A ti ayi ke mari ti ke ŋa de. I ra yaxe mundi an xa kubenu haju ŋa yi. Ken ni haban kaɲe. Lemmen da ho kita gunnen di. An da ga ma sage haban kan da ma ho kita. Hoto. Sisoxo n cage katta haban kaɲe. A ma ti Gambi, a ma ti Mali, a ti Sénégal, a ti hatambi ni ra Soninkara. Parce que an ga na doromu ku, an ga na dorombane ɲomi dunai. Inda ɲa hoy doromu ku tammi jonko a ɲi me gellay me ga wutu bane bane. Ma Allah gonni mobili nun kinai. Ma go sere bane kappaduyi, soro hilli, soro sikki ma lenki, a ɲa 250 sere. Hari an ga ma Sisoxo ɲimme xanu, Sisoxo ma tan ni ke xanu de. I tuku hay doron. Inshallah. Ma Allah ga da hokku an ŋa. Hari an ga ma Sisoxo xanu ta i tuku hay. An na xanu xoni ti lenki a ri ti golle ŋa soninken go nukusu a ri ti golle ŋa no. Amma Soninkara bane hasa, hari gouvernement, hari Ghazouani, Sisoxo nda hasa. Assimi Goïta, Sisoxo nda hasa. Masha Allah. Macky Sall, Sisoxo nda hasa. Ibrahima Traoré, Sisoxo nda hasa. Doumbouya, la Guinée, Sisoxo nda hasa. Masha Allah. France, Macron, Sisoxo nda hasa. Joe Biden, Sisoxo nda hasa. Adama Barrow, Sisoxo nda président nu ɲa hasa. Président bane ti de. Chambre de commerce ngo jamane su Sisoxo nda mpasa. Emploi ngo nukusu nanti golle soro ngo da golle mundi no ŋa Sisoxo nda mpasa parce que a ga da bitigi mundi nukusu. A da ken debe soro ɲawtu ni ro bitigi nukudi. I ga golle ɲaŋa di quoi. I ga golle ɲaŋa di. Très bien. C'est-à-dire que na chômage nkata quoi. Na chômage nkata. Ok. An ŋo Sisoxo xanu ti ke ŋa parce que an sere be go gollini no. Ken go gode bane be wutu awan ken defana. Ok. Suna do soro la ɲi gilli Gambi na litiya, ou ba na ho tankullu ŋutu Paris, ani wutu Amérique xari golli, kun xoni ga na sigi tremenden ta do, an da mugu an da tremo na xanni bane ya ko. Prix markente na ŋa ko. Nxa ti ayi, i keri soninko ɲa da. I na kun coninko a wutu, i menu remu, a di xonu nan golli bitigi nundi. Est-ce que na gan kempe se, a na ti a kada munda ga na xalisi ke kini, a ti ayi. I wa xa jarana, n xa xa go kebe xa kitta bitigunu kudi, xa da ɲana parki munda xa sarno. Masha Allah. An ga ma ken xanu, an ta ɲimme a munda. Jabate haykilin ko ga Sisoko, c'est-à-dire que a tere killu kube na gari wutu ke a xatiya. Yo gelli sino man mi lenki a kini Kenya kamma. Wara wari nanti yigondo yaxarencu lenki ban suma toxo bane maxa. I ga munda Sisoko ɲi tunga, i ga jarini tiya. I ga ra na habe kitiya xadi, i minu xa sera na xuta i nanti vraiment i na han kita Sisoko ɲi tunga kenka. Alhamdulillah. Lenki Sisoko ŋa, o na xilli docteur ni, o n taxa Sisoko xilli nanti Habbat Sauda bani tan, parce que hay kebe a ga hekita a kille ya katta docteur kille, a wa kona daga na ŋoriyanta an ga ponta tele killu benu kama. Parce que sura memu kendi, sere su ga ri Alla nta sutuno xa, an xallen ga hiti kebe, an no ndi xallen to xa maxa ken ka. Yo ken kara xa, an na mano konno Sisoko xibare ŋa, parce que sere ŋa ni noxon xurandi hosiya, en général, ma Alla gara kahanga a nan dema golle ga tele kane. Masha Allah. Parce que a di noxon xurandi golle ke. Alhamdulillah. An ga tu, golle su, an ga na ro ti Alla yi, an ta yagunu. Nka golle su, an ga na ro ti soron lo wa, an ŋo bakka na ɲa masare soron. Masha Allah. An da ham. Nka an ga ro ti Alla, Sisoko ɲimme noxon kulle ɲani. Et puis n ke da batu n da i tuku hayya holo. Parce que Mahamadu ti kundu. A na ɲi Mahamadu me da i tumpay de. Tum. N ɲimme da i tuku teste ya. Ni kini n pabanu, ni kini n manu, n ɲakundi lemu xadi hay. Masha Allah. Sere su maxa sikka to da, a ga ma sura kinda. Tum. O ku nta danga mane konne de, o ku kanna Alla, o nta xa kanna sere. Masha Allah. An ti nanti n kunu, an xa kuyo Alla maxa, hari sa tibabu ma kun découvert. Ken di manga, n ɲimme an da i tuku hay, i tuku xa bane tire. Parce que xatanten xibare, a joppare, a départ n cire ɲani, nxa finition ke a ma ɲa. Xatante. A ra wa yi sette bâtiment kamma, building. Xa maxa su xadi. A lagarini ŋuɲan xotte ke a kamma. Allahu akbar. A kammo. Ken di ma n da Sisoko n xa ŋari haba di ma ya maxa. N da ke ŋari ŋa tu xatante ti. Parce que xatanten xibaren joppene an ta lagarini. N da Sisoko ŋari xadi, a wo xirisi xoron darno. Hari kubinu gan xasa habay. A wa darno. Sisoko hari lemina buccunun darno. Sisoko n ke xoni gelli na tu na la wara ma sasa. Hayti nan tawo taxunu. A ke lanta n ke dépense ŋutu min gan kara. Ma kammo. Ma batu ti xalisi wa maxa. Ma batu ti kanŋe wa maxa. N da batu ti tonŋu ɲayi. Duwawu ŋa maxa, barke ŋa maxa. Et puis a wo darundini. An ga da seren daru bane an da kita. Donc, ay tuku an ke na sorontini, n ke ga sigi noxu su. Awa, kuyi tungara Sisoko ɲi te ɲa ŋari. Mati Habatu Sauda de. Sisoko Habatu Sauda n canten go ho kamma. Marki ɲani SHS. Ken na marki ɲi. No lenki duna suro. Nxa SHS o kuna ken ɲa contrôler ndenga. N ga ra ken ŋari noxu su ŋo sikki. Awa n ke nda hamu kammo. Parce que sere gonu nta tunge o Sisoko ntu. Ŋo ɲimme xa win dunan témoignage ŋutu. Ku ɲani n ke maxa Sisoko nda tarixu. Parce que seren toxo ŋo noxu yugo a ɲimme ntanu. Toxo ke xa yi ti ɲangolle ke a li ti toxo siren ŋa. Na wari moxo siri. Koyta. Jabate, Sisoko sasonate katta hogani yittukuya. Yittuku i da ko nanti yittu wanu ŋa kunni pompe nu yi. Ewa, yitti xa wanu ŋa ken xani an da ke mu yage yi. Yittu wanu ŋa ken ni xorom molle, c'est-à-dire ho binne ke be ga mélange do yagu ku batte ŋa ken ka. Xawa ventouse xa da bange li horo bure ŋa na i sere be ya. Yo xa ga hore ke, xa ga katuno a kama bore ke sirondini, a katuno jam kita, soro be ndo toxu ŋa miya i haton noxondi. Ke su lenkiya, o na roti pompe ke saru billa ke banu ku étape, étape. Pompe ke yimme, c'est-à-dire ana hanni man ho, pompe ke ɲati man ho Sisoko. Alhamdulillah rabbi alamin. Lenki, an ga na pompe ke digamen ko, ŋa sewno siri pour nan jaabinden kini ken karanga. Masha Allah. Ken do ga Sisoko xarte ken ke migi sima toxo. Pompe ke ni hoyi, a dabari ti Qur'ana ɲayi. Ken nan xuri soron su dangani. O ho nta noxondi illa kappen xibari su nta noxondi. Masha Allah. A su xulle xulle ɲani, biran xulle. Ayanu ɲana Qur'ana noxondi kun ayanu jarinda mo, journaliste Mohamed Tanja, a ken ɲi be ken confirmer. Allah da ko, "Nazzil min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin." Al-Qur'an ke yan xani hinne a do jaranden o dangane. Inshallah. Ken ŋa, o na ken taxundi karanga. Ken ɲan xaranga pompe ke kamma. Yittu wa na no ŋa, watini Zamzam ji. Ken ɲan no ŋa. Inshallah. Yittu benu seytaane ga ma la i timu ŋa, i ga duna noxondi. N gi tu, n gi timuntu. O ɲi ni arjanna timu ɲa. Alhamdulillah. I wa duna noxondi yere. Allah ga di misali ɲankandi. Jabate. Jinna ŋa na ken mugu. Noqu be, jinna seytaane, a wurunu bakka. Masha Allah. C'est-à-dire ken na pompe ke noxo ɲa di, ken na pompe ke noxo ɲa yi. A wa tili katta xabilanu 10 do ho. Timi liŋen bane, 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 bane. Allahu akbar. Timi liŋo no, an ga na kun bagandi, buti an ga na wuɲi. Jinna ŋa sere be an jondi. A kamalante sikino, a wurunu baka, mana ken. Kuni gundun ɲa wudi xara. Bari gundun be ŋa ni kuyi, tuwaxu ɲa na ke kinni sere. Alhamdulillah rabbil alamin. Alla ga ma ɲa lenki, n da ho golli, xumbane Alla ga n kicini tayi, ŋa kanna, pour que la xara ɲa xotini kida ga n dunandi. Alhamdulillah. Non. Silami ncu jotini ti ke. Ɲa bure ma jarin kida ŋa ni, ŋa digan xaw konno. Ke pompe n da toxora, pompe miracle. N ka da toxo kiray. Pompe kayfinte. Parce que manda kayfindi. N ga na debari noqu be yimme, n ga hibe, n ke yimme ga rono hibe noxondi. N bica ga bakata soronŋa. Soro lante n ke tugana kenŋa. Alhamdulillah. N ga hibe walla tampiyen do hitana. Sere nte ken, sere gabe nte ken supporter. Machallah. Bari n da debari pour kun dangani, mare muku. Soninkara. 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 Hatan binira. Korten ga da ɲi laga moxo wo moxo. Yaxa buri na laga moxo wo moxo. An ga na bugu jamande, an ɲi mankara nga lagana. An ga commerce, an commerce ko tere na jino ɲa da mbattenŋa. An ga ro bire noxo, an patenŋa kallan kamma. Ho ga ni seytaane collaboration, a do yaxa bure, a do hasidaxu, a ga dan kita. Est-ce que an ga tu nanti yaxa bure na hasidaxu na seren kita? A ra wa ɲaana manga daga ma honga ta kan kitten di. An na kori, yonkin sahanta di, Alla munga problème kitta, a ɲi ma problème kitta, kota su yere, Alla wa ti le ma deganu yugo noxoni me police fi gabe. Seytaane ko nan pusni katta kenŋa. An ta xan xane wurundi. An ga na ke pompe wutu. Batte ke di. An ga ti pish pish. Ma 5 minutes ke ŋa de. 1 minute. 2 minutes, an ga tunu hibe kan. Jara way ken témoigner. Machallah. Gambi. Ko ita la way ken témoigner ne. Ewa, pompe ke xibare. Pompe ke. Ken ɲi ɲimme jo. A ko tanti Sissoko nda lenki. Alla me haga kiti hoy. Suwa nge dan ken na continuer do me o be lenko na me wara. O bugunte o telindi, o ga diga golli. O ga dugute golle ŋa, o bugunta gemu huturo ɲayi, Alla taronŋindi. Tongo. O go bakka doro dani jamanŋo sikki yaxare go immendi taxiti. A xitinte. Soninke iti de. Soninke, a ga ɲa soninke ŋotini peut-être trafic ɲani. Soninke iti. A danginte ɲani ta. A danginte ɲani, a xiti jamalli, o telin corolli. A nti Sissoko keta. A hayde kiya hay ɲana preuve ŋa. An na koyi ŋa sasa, nke na n batu be nangara, ŋo sagene France, o ɲi Gambia, Sénégambia, hôtel ke toxo ni Sea Front. Ha? Sissoko nti, jare problème ta, Alla nda dunŋe, ke yaxe ŋo sikki. A ro kompendi, o gollira ke, nan diga pompe ke wutu na bugu carton di. A da bouchon bugayi, na pompe yaxare ke, a ma minute nu hilli baka, yaxare ngiri nan tirkiso. A kappalle manta, a ti huturo su ke yaxare xitini a kundu. Huturo nga kiɲe su a xitini, kuma itte kitay dogotoro. No nga ngenti xanne mu, kunti xara koni, a ga yime da marki ngari de. Nti Sissoko ke ga n baga ɲi nge jondi lenki. Wallahi nge da ɲi hateni. A da yaxare ke pompe, a xo ne yaxare ngiri a nan tirkiso. Yo, a giri batte ke. Sur place a giri nan ta, o nti Sissoko ke ta xoni. Hara nga ni nge xatanta da, parce que nda preuve ngari. Hara nga ni nge xatanta da. Machallah. Ke ɲani na ma diga me ke kutu, ke ɲi njo ɲa di. Sere ma ke laga me, ke ɲi njo ɲa di. An ke ɲa sedan, Alla da ɲa sedan no. Pompe miracle, ke ɲi njo ɲa di. Sissoko, pompe miracle, an da ko, c'est-à-dire que ho su ga ni kanali ɲa wa noxondi. Est-ce que yittu xa wa noxondi, c'est-à-dire que o yittu traditionnel ko, kun ga noxondi ma jike, an da an ga ra Qur'ana ray na kanali. O yittu traditionnel ko ani. O yittu ke no ga traditionnel yittu ku. A do fare nga sehe kubenu kamma. A do ga golini kubenu noxondi lenki. Arabu no pay golini kun kamma lenki. Mata wala tana kun détail ni saxon tabalin kamma. Parce que kunin ke me duran xalunye. Wala ga di kininga. Sere na ba jingutu. An na ho dabari jinga. Yo. Bari nke ji ke dan ji ke mandi bogu me wure. Yo. To axu ke yani. Kendi pompe ke. Nke da essai almaminu ŋa. Première chose. Ŋa tun kuma toxo ngiya. Soro xoro ŋa niya. Président ŋa niya. Soro xoro place xoro ngi ma. Na pompe ke essai kumpe ŋa. Nda ɲi ban suguna wuta na huwa koni na ŋani. Yogonu sino tamme do ho. Ibana ma leer nu sikki xenxe wuronti. Yogonu antini, yogo yogo wadi kinga, a ti sino kabi do ho lenki. Har na mboy komba, duna texe kaneya. No. Sissoko yogo France. A ri tiga ni mama. A ti ga pompe kota bi hatenga. A ti a na ko i bogu, i ri duna tuna noxondi. Machallah. E duna be no xado ken. C'est-à-dire, i gumbaɲa i ga bogu quoi. Yo, ni ko i di texe ya. Oui. Nti kinna texe texe ɲa bakka hadamarenme ŋa. A na korti ɲa tundi bakka ŋa. A na siti ɲa bakka ŋa. A wandi an da kati xenxene wurondi. Témoignage ŋa na ti mbugu kata 1 million pompe nda ke ŋa ga kusno 10 noxondi. Machallah. Témoignage ŋa na bugu lenki. Gabe renme ma ɲi xenxene. I sa yi xenxene. Gabe ɲi kanna wurondi. Gabe ma ɲi golle ndabarini. Korte ɲi gabe. Alhamdulillah, Alla dangi halle ke pompe di dema. Pompe ke, an xawa ɲi kansu noxondi. Pompe ke n xawa ɲi kansu noxondi. Bari pompe ke, pourquoi nga ngin pompe ke lance ne? Parce que n ke anda pompe n koy Soninkara yi. N ke anda rit. Bari ndi marque ɲa ra kamma. Sissoko Habat Sauda. N logo ke wa kamma. Pompe ke ni, a ɲa mentaŋa ɲa lenki. An ga ɲa tuwana ŋa, an ga ɲa Alla nsere ŋa, an ga ɲa modi ŋa, an ga na wari, an ga na wari tana an ga tu. Nti nke yimme na digame ke kono xadan. Nke miti jare yogonu banŋe ŋa. Ganne ŋa jangirante ŋa ni. Kun sagirini nke pompe ke a xo be ga jarani tay. Machallah. Ken Alla tige ɲa. Ken Alla tige ɲa. Sissoko, o ga katta kebe xayi sasa, parce que o tel étape par étape. O ga na tuna pompe ke koranta dutane. Xa i be sugana lay pompe ke dutala ndu Qurana. A kama ŋa Sissoko ŋa debe ke hakata wa jamane ke meno ŋa. An heri ɲa ŋa contact nu kita moxo be. Inchallah. Mo gara kono ga da xaga ɲi noxo be. Sissoko, kebe xaga ni kayo singa soro maxa lenki, a ga ni xarte ke. Xarte ke be xaga toxora Ga Sissoko. Ga Sissoko. Ewa, yogonu ti ande ke mugu, i ko lonte ken to ɲa ni hakatiya. Xa i ga na wuti ga na ri noxo nugu, an ti noxo pompe ɲa na ŋa ri, koy, yonkiran killu ku i ga baka me noxondi. Bon, o wa munda ɲi me xana ken xa faran pansi, c'est-à-dire que xarati ki xa na hani mano yitul lay, wala xarati duro ani ma xarati duro heti. Xarati duro, xarati duro heti, Ga Sissoko xarati ke. Pourquoi nga da ke toxora Jebate? Lahinin quoi, a ga na ɲa ke émission nga xapine xarati ke bane. A jare pour sonna ke xarati fama. Inchallah. Xarate ke mandillo xarate ke gollendi. Ni pompe ɲa dabarini. Yogo ni Dakar gatini Touré. A ni xarate ndo lay ɲa dabarini. A ga na kin so, a so na hana siri. Iri katen Sissoko, o la hana xarate dabaro dangani. En 2014, Dakar. Nti nta xarate dabarini de, parce que yogo wa xarate dabarini yere, nke an xotay sembe ŋa. A xani di bira do mundu kenye. Ngana dabari sunna xani dina. Haqqi ɲana ke ɲa. A xa mala xa ɲi. Wallahi. Tina don Sissoko, commerce ɲayi. O ko hajun ta kinga, nti nke hajun ŋa kinga. Parce que nke le Alla na barke lingolle ke. Machallah. Nti hoye go wimma xa, ngarna dabari. Kini vaseline ɲayi. Pétrole jele. Ngarni kendo ɲi ku ɲaxami me, na ɲa vaseline kay fintenga, na ɲa frotté kay fintenga. Ngarni ken dabari, parce que ay tungi ma andi ko Inde, ngarni kun kahume ni dabari. Xadin ku honne. Vaseline ke tende a xotengen. Il faut que na continuer ma demi continuer ɲawtu, na kataritini. Parce que ken xotengen ni maxa, ana borente maxa hina. Ntaxu. Wucce kara, Touren xarten sanko, Touren tere an taxa Dakar. Solon sagirin kat na journaliste Boubou Cissé. Na tiga moxo siri. A ti Sissoko. A, kitanke an ga ti an ta dabarini kita. Kebe ga ɲa dabarini, an taxa jamane ke a daga. Solon xa hajunga xarten. Alhamdulillah. Nta sanga xarten dabarini. Machallah. Nda xarten ŋutu, nda xarte ke taxundi. Nda gi ɲi kutu, ndi taxundi. Tenu ku segisu. Nduwa kamma, nda la ɲaga. Nti n kama. N kama, a ɲa honi saxanga. Xarte nga be nga saxan noxondi. Nga na ke xarte dabari li, nga na puto nga gagana. Soronti na Sissoko, an xarte njonkun xoto. Xarte kilo bane. An na kita, an ken xarte ke 100 grammes. A xa nga iberi tebero na noxondi. Ken nan gaba. Ken nan gaba a jonkun gabe ni. Ndak Alla ɲaga. Alla din duwa nun jaabi de. Machallah. Nti sisa ndugu nan sige, nti ma be kadin sara hina. Nti ma ti nam. Nti ma pahi a kama la nan duinda ti le me man. Nti ba xarte dabari la nan duwani xarte menta ngana watte gabe jara haramana mukudi. Ati le me Alla ga barki radi nga duwana ndangani. Mpay bolo mobile ɲana ko ndikunu. Ndi mpa ba xiri. Mpa ba nti mpa ba nda ke xarte dabari la nan duinda ngani ya. Nga taxunu batte kebe de. Mpa ba duinda ngani. Ati ma Alla ga barki radi. Ma ko to soronga. Nti bari na toxorna mpa ga yi. Machallah. N toxora Ga Sissoko. A soyi. A kontan mpa ba hate mugu me di ken kota. Ndi xara moxo xiri. A ra temple sini ɲa nta bakka. A ya gon ta ho walla. A yin kinta suna yimme ka noxondi. Tanji de hore me ana ma a suna Qur'an tanga. Machallah. N xara moxo nda xiri nti mpa ba ti nam. Nta ɲini me ɲa ɲini xara moxo yi. Cheikh Abdelaziz Touré. Hafizahullah. Ntar nan tanga. Ati mana ɲa ka moxo lemme. Nti anke ni me ɲa ɲi la nan duwin dangani. Tan sundun seke. Alla na barke do xarti noxondi. A me ga nta Xartum noxon di. A ti ma Alla ga da barkira, a ti a kunna ga hibeni ibi jarana. N ti n paba, n ti n laha dabarina. Tankara, hatankara, hatanŋatte, korte, dabari, an ɲi n tenga kutini, an pate na sukkenŋa, an nuxunŋa na sukki, hatanŋatte ŋa ŋa, gilla ɲimen ŋa an tana an jara, an nan dema na ɲi n ten gilondi. A ti, n ti kusu nda kusu ten la noxon di ya. Ho ga n ten gilondi, na n ten sirondi, na haten gaja, xiɲinde, infection, na i ten gaja. Yogo wadi lenki, yere tintiŋe sinu manimi. Ala xarti kira tan, a bote. N ke nta konno, parce que n ga ti na ko xarti ka hebenu ɲa, lenko dalla na yere. Xarte ɲa kayfi ŋa kundu anke. Ke anda gas so xarte ɲa kayfi ŋa. Première chose ŋa neke. An do Alla naxa. An da an saranu ku naxa. An da an xaramo, a do haramarenmun naxa. Ke tan ke ŋa da kamo tummi xarte bagandi 600 xarte. N da bagandi n ti pour xasu tummi na essayer. Jabate. Ala koy hilla ɲa. A ɲame. Machallah. I ta dabari xadi, n ti n ta dabari. Parce que butel ɲame maxa. Fo na gama Dubai, ni duran butel liti. Koyta. Machallah. Teren kadi. N ti ŋa dabari su, ku butel ni ga Sénégal. I ni n kopina, i na borondi ni maxa. Parce que kille be gani, yirini ruwa na lexinda maxa. Be su na ti xarte, xarte kundu, i na toxo yugunu ray, na tinto ndan xalle ke, an butel ke me na ra noxon di, n ti male, n la n butel nangiri Dubai spécial. N giri, n ka parlement nda fok an na xarte ke dabari, Darame. A ga Bakel, na ti Yusuf Darame. A ti fok an na xarte ke dabari ya. N te gonta xarte ke dabari. N ka lingora ɲin. A sega di forcé. N daga n da butel n ko ba Dakar. N di jaxas n da dabari. Bari n go tinten toujours. Parce que male siringin toxo, n ke toxo ke an xoti maxa hoy. Toxon xana suyde. N daga Chine. N daga, n da kaba numundu, butel numundu. N da conteneur, muman butel n xobo. Sorontin turiya. Ken conteneur muman butel n ga ro no kebe. N ga na xalis ke wutu, n la ba tagana kanga. N ga da riti. Sisoko. N ti malahi. Saha ke karaŋe. Ha? C'est-à-dire, an da wara sahan karaŋe. N da wara sahan karaŋa. Ok. A ra wa kan tagana. Kaba duru. Bari n ka palle me gutu Pakistanais, Ali Abbas. A ti na, Sisoko. An butel keme, a wa saxa noxon di de. An kilin toxo. N ti non, n ti Ali Abbas, n ti problème tay, a ma kiɲo Afrique na. A ti n ti a wa Dubai saxa noxon di. An ga na ra noxon di su, an ga na sino li kita noxon di su, ma sino sikki, an ga na jara su, soro ŋa wutu wi xalle meru na noxon di. A ti here ɲa, an nan daga butelin créer. An ɲimme da. An ɲimme da kebe ganta no ŋa. Ken butel créer nde ba na la wujunu tammi 10 000 dollars rono. Na dabari tan toxo ŋa. N te na n ti ni n terin ka hinane, ma katta kane. Ken katta kane wa hakke ya noxon di lenki. So kunda la hari xarten nan jare yimme. I na ron kubutene pour na xawarana xon ke xalle ke. A na i soluna semantin ke xalle ke na harsa. O na mbugu medi kay. An xalle barna ro duran karanga. Solon nan tun tan xalle ni kay. Bari so ngani xalle no an xalle ke noxon su na su ɲaxami su ko aqlu ko ɲaxami. Problème ke hay no ɲay. Donc, so ko ke na so sankondi. Donc, o ga na faamu, c'est-à-dire que kopiyandi ke an da soron tampindi quoi. Kopiyandi ke an da soron tampindi buru lenki Jabate. Inchallah. Duna. Aro su ga na ɲa jarandano ŋa, kame wujune sere. O ra nta soron su jarana. Docteur, sasa an ga ra no fatampanci moxon be ya, n da simma a fahami moxo siri ŋa. Kebe xa ga ni, c'est-à-dire que contact nu ŋa ndu kubenu naxa. Yo. Par exemple, o wa tu nanti yittu quand même, ho su ga yonkin sa an da sorogonde, ma ga ri ni yittu kubenu an girtini kundu, i nta baka Afrique di. Ewa, an ke, an ɲi tugu, c'est-à-dire que i wa Inde konno, i wa Pakistan konno, i wa Dubai nu konno. C'est-à-dire que ku contact nu benu ga an maxa, docteur nu ɲa ni xo an moxo ŋa, wala soro ni i gi dabarini, i xa, i gi wala saxa noxo ŋa, carte yonkin ca an da soro, parce que santé n karaɲa. Yo, bari n ke branche ke, n ke branche ke xoore ɲa ni. N ke do honu wa golini kun na soxono baane. N do honu golini kun ni trodani ŋa, yatne sida. Commerce xoore ɲa ni kun ŋa, i ga ri tini. Bari jarandi moxo ken ta ken tu. N do kun xa wa golini kun na jarandi ke da xara i da tuwa. Kili kisima kisimanu. Kamilu taɲeri sene hallendi. N do kun xa wa golini. Bari n ke di su collaborer ne me ya. N do soxanu ku wa dome. N do ku be ga gagana en gros ŋa ndi wa dome. Ku be ga jarandi n do kun xa wa dome. Ku be na packaging da bandi kun xa wa dome. Parce que n ke golli kan na xarte ke baane wala. Kitte be ga xarte ke dabari ma kati kiɲene ke. An pongo soro karagi ma soro tummi. Ke da kaban dabari, ke da étiquette dabari, da ke te xobo ke, da ke xobo Pakistan, da ke xobo Inde, da ke xobo Dubai, da ke xobo Syria. Na ku ɲa wutu ni su kahome, ke giri Afrique. Kitte gabe gabe ɲa ni. Ke su, soro ku ga katono sahana moxo be. Soro kat sahan kitini moxo. Xarse ke ti nanti n giri tanda xarse ndabari kundu. Non. Il faut que nan daga ku jamanu diya. Il faut que nan collaboration ndabari ku jamanu i ti ke nari. An ke tampe be ga do ki xarte batenga. A semben xoriyen de. A semben xoriyen. Xarte kundu ti de. D'accord, mais Sissoko, hay kelen ku o ga jarandi ke xibaari ɲa kono. Est-ce que haqqatunu warini an ga telle hôpital nkanu ŋa, wala dispensaire nu, ou bien poste de santé nu, an ga soron payini, i wa tubenu giya, a na i la samanto ŋa no i wa taxunu. Parce que a su ka yini demande ɲa i katta santé nkara ŋa ti ken kara. Wala xa parce que an ga tu i be ga yalana debendi, an na sima nanti watuntenta kanundi wala ko watuntenta hôpital. An ga na kin hôpital ŋa xadi, an ga na kubenu wari, an na sima nanti sahantenta debendiya. Est-ce que an ga ɲa ŋa na baka an ga telle yala hôpital nu ku, wala poste de santé nu, par exemple, ma soro wari na ŋa tan kawe su wati, la samanto giya, an xa ɲi daga an orienté, wala na ɲime na bure ɲime wutu an na riga katun sa? Alhamdulillah rabbil alamin, an ke digame ke, haramare me digame an do Alla na xaɲe. N ke droit nti n ke maxa, na lo hôpital n kandi, na to in ton penalty ni jarna kundu ay. Ken to ku kittendi. O ku kebe o kittendi, ken o ku yimme sebe na ro sagata. O kebe kinnanga, o na kinnanga. Bar wati le bugu soronga lopitani noxondi. An kappale ngana wati, ma sere ngana wati an maxa. An daga, an na wari. I gana ho mura maxa, an na kinni, an ni jara. Ken xa wa ken dabarini fi sabilillah. Ken ke wa ken kamma. Orontay, kiyentay. Waxati su wa ken kamma. Demanden xa be gani, yugonu warini, a na ɲi kun kamanu watten na, hôpital ɲa kittendi. Ni jarna hôpital ɲa yi, o ni dema, to yimme financement ŋa, o ni financer, ni dema, ya katunu jarandi ke dabarini moxo be. Kun su wo maxa. Alhamdulillah rabbil alamin. Jabate, an toro ŋa Sissoko ŋa ra kebe ko, c'est-à-dire que soro be nu, par exemple, i ga ma saha, watinto ŋa ni ya, hinna wu dangani, a do silamaxu dangani, i kittu ŋa telle kati kamanu ya, yo ke su a ka hini daga i kane katta kebe gani yonkin ca anda sorgonde ŋa. An na mani ho kappa Sissoko ndigan ko no gari ko, surtout ma kappa, parce que an ga tu ka hollanta ɲana social ŋa nta noxondi. Soron cunta ɲero sembe, yogonu wa yila samanto ɲan taxunu, su be nu ga hinne na katu kittun kinniya. Yo an na mani ho konno ken kare, parce que xaw benu garu xaga bakku, wa nanti xa yaxen ho gabe, mais xawa kurun ho gabe xay xay. Tongu, tongu, ken ni tongu, koyta. Sissoko koni demandin, o da ntay tuno na su koni. Sissoko watunton demana, kubenu ga sagatana. Ay mi woga da ko ŋari dogotorun kanu ŋa, hara ga mi tuku kiniya no. Awe a kittenŋo demanden ɲana. Sissoko ŋo hinnene moxo siri. Ken ɲimme halle, hari bitigi gumu, Sissoko ŋi demana. Sissoko hari bitigi gumu, kubenu go gagandini, Sissoko ŋi demana. Mashallah. Bayra ga yitte ke be kiniya tani, i xawa na hankitay. I xawa na hankitay. Mashallah. I tumpaya wotini xadi ga i tungutu a ga na du dema tay. Ni commerce ŋutu kammu. Sissoko demande lantay ɲamini. Xari teke kamma, komi an ga da dogotoronu nun xa karan koni. Parce que Sissoko ŋi i parti ke, a wo ken responsabilité ɲana, a wa golle ɲana. Nxa dogotoro be ga go a nasaran kittun kamma, a ga da diplôme nun kita, a ga ɲa professeur ŋa ken domaine di, a na ga maxa Mauritanie, a toxo ɲa ni professeur Mohamed Diagana. Mohamed Boubacar Diagana. Mashallah. Ken kota da témoignage ndabari. Dogotoron ka ke raqen ŋa. Mashallah. Sissoko ŋa da dogotoron ka kurumba be raqen ŋa, a do pharmacie kurumba. Wala témoignage ndabari. O ga diga sare, nan diga nawarinde ndabari, a gida, a axi ke goda, a xoxone. Ousmane Boubacar Diagana. A goda Paris. Mashallah. Président ɲani, confédération président a gari. Sere ga da ndaro nan déplacer bito mani me na li dan batte. Mashallah. Nda sagene, bambara nti bonya be mande bonya masagi. O diga nan diga, a kuni na mama ta imme gollenga, parce que ke na imme gollenga. A axi ke ta ti mungu témoignage noxondi, komi tanɲi ga loxo, ho tana ɲi noxondi ga ko, ninti o wanterin kana. Mashallah. Nti ken ni kanga ti ke me golini dogotoron kaɲe. Neurologie. Oui. Dogotoron ka ke be su di branche ɲani, secteur nu ɲani ko. Mashallah. Nki da korosi nden dabari, i ku golle noxondi i gana sere be dema. An nan ko nan diga kinésithérapie ŋa, i go komi masande. Oui. Rééducation. Ken masande noxondi na pomade ɲa kinnanga. An go a darini i go an masana tay. Mais i dani kine ke noxunga kinésithérapeute nga be ɲana, dogotoron ka ke. Nxa be su diga na katta sere bane, be su na munda, i rendez-vous na ngemu, lemine a toxo ŋani Wade. A da toxo ŋoni, ta toxo ŋani Wade. A i ke ti me, ke i ma ken pamu, a ken bani nta yere. Mais pourquoi sere sundari, watunte sundari, go tero ga na tindiga kinenga, i su tino kunna mundi do Wade ɲangem. I diga sigi Wadin place ke na hay, i da korosey. A ga ne kine ke dabarini, a wo poti ne go bugandini. I da poti ke, i da ni Sisoko Habbatu Sauda saxonte na ka. Masha Allah. A i ti Jaxa Jaxa. Ke ya différence na Wadin xa do kuttu naxa. Hôpital ka ke no. Hôpital ka ke no ni Mauritanie yere, Nouakchott. Wadin na kinen dabarini ti Sisoko n xarite ke yi. Allahu akbar. Donc, ke ɲa ni Jaxa Jaxa, watunton cugo tini, a wo diga na Wadin ɲaana o kinen dabari. Donc, i da tu nanti Sisoko ɲitte ke, a ra wa i rono hari dogotorun kanun di a go demanden dabarini. C'est-à-dire, a ro docteur kanun di. A ro déjà. Wallahi. Donc, hari sona Alla ɲaga na kunni témoignage suru ɲa yi, parce que kunta gare kutu. Secret médical ŋono. Parce que a gol ɲan kan ɲi mani a ga ra wara noxondi. A da wara noxondi. Ouais. Donc, ke di, puis kunni i do gouvernement ɲan gollini. Gouvernement ɲa da responsabilité ŋutu na ke sere ɲonkin caha. A wo go me a xaraban kacungi i kun maxa, i kun ga ra i ti su valider. Ke ŋure ni ke ɲitte, alhamdulillah, laqiqa ɲani. Masha Allah. Ken di maxa Sisoko n témoignage n curanta i konni. Ay me anta su konni. Na wari moxo sirinŋa Jabate, o da ndiga muwa, o di mugu i gemu moxo sirinŋa ti ken kara, o na ti katta docteur ŋa, a ga ni Isiaxa Sisoko. Sisoko, o ga na giri kebe ke xa ga ni an da ke mugu, o da pompe ke xibaren ko, o da xarte ke xibaren ko, o na ti katta kebe ga ni yage ke. O wa tu nanti yage na da ŋa ni miel ɲa yi. Miel ke kuna o wa tu nanti ke kayo su xore wa noxondi, bari yittu gabo ni ga rona noxondi, ay ta miel duro iti ken kara. Yo ki miel xa xana goli ŋa na kammo, parce que o wa tu yage ni hoy, a na ho gabe a jarna. A wa koni nanta ho gabe jarna. An ga na katu hay honne konno dangani, kebe ga noxondi, a ga sigira be, yonkin jahan kara ŋa ken kara. Alhamdulillah rabbi alamin. Alla nta kuɲene ti hijuro kundu. Ayi. O ga garanti ti zeytun Alla kuɲe ti kena. Bari Alla da yitte go garanti ha. Bari Alla mati dawa'un da mati sahari ɲan de. A ti shifa a garanti wo ɲan. Alla yille sora ke na toxora tulle, na toxora sora ŋa. Nahle. Nahle. A wa no ŋa Alla ga ti, "Wa awha rabbuka ila nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan." Ken aya ma ga ɲemen noqu kebe, aya ti, "Fihi shifa'un linnas." D'accord. A ti kini jarando ɲe, jara duhu ɲe, silamun dangani. Kendi, Alla ken garantindiya. Higa be a na yagen noxondi. Har ga na ro laboratoire noxondi. I ga na ro, i ga na weyin dabari na hay. Analyse nun dabari. Analyse nun dabari. Ok. Tibabu machine lanta xempana. Alla ti diga muti duro kuni. Xempenta lampinga. Parce que orientation ke be gani. Tulle ke, a ga telle moxo su, Alla na killen koy nay. Daga kundu, ro kundu, bo kundu, ke weye wutu, ke fleur wutu, ke wutu re, ke wutu, ke wutu re. Wallahi, soro kunta yagen na hantu. Yagen ŋa di kilo bane te 1000 euros. Na yanta ke bakka. Nke wara yagen sawuni yage temple faso yage. Australia yage, Yamani yage, Syria yage. Fa ɲage fa. Habat sauda ki yage ɲimme. Fleur orange ɲage. Man xana ki ɲage sabu kundu. Parce que tulle ke telle orange ke a mini. A na yitte ke wutu. A ga na ken yitte wutu. Orange n jarandiniya. Orange nga wattu ken jarana ken yitte. Ken ɲage. A na ken orange a ga yibe jarana, na ken jarana plus que watten su dande. Nima, ngati ni nima. A xa cengani. Ken xa yagen ŋa di mene. Yagen kaliten nan gaba. Yagen kaliten nan gaba, baro ko Afrique yon tatu. O kuna yagen soroga yage bana ɲe. Yagun ta bana. Yagun ta bana. Tuwaxun kote ɲane. Yage gono di. An pagun ta hoso, honne tangana ra lakkanga. An active na kiye ke moment su. Nke ro di ngara go noxondi. Nda 2000 euros a xobo yage ŋa. Nda ragi mbutte nkitte ŋe. Soronte min turiya. An ga na wutu batte ke, an noxo ke wuruna batte ke di. Jabate o ga daga lenki, na honne kinanga, an na temu. An ga na ke ɲa n ceyene kammo. An toxo kandi. Ken ŋa yage, Alla ga ti fi shifa'un linnas, ken bani wasu dangani. Soron ga ndungin ke maxa, i den pahamu. N labe dinga da bane pour yage mbane. Anan yage ke honta kappa, yage duron bane. Arna kenya. Bari, demande ke. An ga ti kane ku arabunu, i di dema. Syrian, Turquie di dema. Ken palle yage sab'a muntajat. Tullenna Hinu ɲeri a bagandini. Tulle. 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 Hububul liqah. Tulle ŋa na daga. Magala ri yage ke bagandi. Hoy ko tulle ke halle. Ken na ragana anti ni ko xuruɲe. Bari a ga o ku Afrique yere, tulle ken ne ke magandini, a sugandi ngira bane. Tubabu nuku, do Arabu nuku, système go yi maxa, i na bote bote ɲa rono ken ŋa. An ga to halle ke dinka ɲen, an da ri an ga to yage ke ɲin no ɲe. Bari yage ke wana kufrin, yani hububul liqah. Ken ŋa sere su ga appétit ŋa nta ŋa, sembe ŋa nta ŋa, lampuni yaxundi. Ma an ko remmen kitta. Ŋa na ken dabara, a do yagen dabara, ŋa na ken ŋa su Allah wande mana. Bari a ga na ri pour na lo, a ga na ri, tulle ken di yimme nondi. Il faut que halle xa na lo. Bari halle ken ta rono. A ga tini tiziz a ga dalla no ŋa. Woy ken na ko sa yere. Ken ga na yere na ko xuro ɲa yi. Xa na yampi maxa toxo ke. A ga na yere. Ken ni jarandi ho xoore ɲa yi. A ga na ro noxondi, a na ke a bagandini kita. A ga na ke dabarini kebe de. Problème. Wotini akbar. A ga ya ke dabarini ti kebe. Na killu ku dabarini na suti. Ko a ga na tagandini. Ken ɲimini jarandi ho siri ay. Appétit be ŋa ne an ŋa. A wa jarana bagan patinga. Wotini akbar. Wotini problème. Ghizal Malikat. Wotini Royal Jelly. Ay na ken xa bagandini. Ke Ghizal Malikat ke, a xa baka yage ke ay. A xa ni siya yogo ay. A ga baka yage noxondi. O ga na ko sisa kundu. A wara nta ɲamana. A na ta gille ŋutuwa. Bari yage ŋa, nke da yage façon xara. Ŋa yage façon tuwa. Amma tampile façon yage ke maxa. Ngiri nda yage dabari. Habati sawda ndo yage nda ken dabari. Habati sawda yage na dabari ni xa. Il faut que ŋa dosage ke tuwa. Combien de kilos ga telle yage noxondi? Xarno fol, ŋa tini xorom polle. A do yage ŋi maxa. Bari nke xorom polle, an ga na mini, an ta ho toro na ŋa. Bari xorom polle, an ga na dangi nda su, an ga na mini soro, an xanne ke mi bin. Sa bindina. Ke tuwaxu ɲi na ken teni. Kame si na kun su kadin ke tengutu. Xa tirinde ma ho ɲingiya. Ken palle nke xarit, an ga na mini, tugo na ndo, an na tugo ke kariniya. An do ŋa na itini. A wa jarana. An ga na taɲi daga ŋatta, a wa jarana. Kiɲi ŋa na infection ŋa na ŋa, a wa jarana. Timi biri ŋa na bakka laq ke, a wa jarana. An xore ŋa na ŋatta, a wa jarana. An to ku an kiɲini, a wa jarana. Asm. Asm. An nan gijimi ke wuɲina. Bari ken da tuwaxu ɲa ke, an na ni kam moxo. Habatu sawda ke mani men tilla noxondi. Ken ga ni ɲitu ŋa na ɲa Sisoko habatu sawda. Na xorfa ŋutu, ga tini cannelle de miel. Cannelle façon gabe yaxar ku wa soroni kanu noxondi. Bari cannelle ke be ga jarandi ni yimme. Sere gabe nta ken tu. Ne cannelle bio. Bio. Engrais ta rono ken ŋa. Bari ke be ga so marché dinga gabe, gabe, gabe. Masha Allah. Ho an ɲa noxondi, a jon kolle ŋa so ŋa ro gâteau ŋa, pour daxa me ke bane. O ku da daxa me bane. Yonkin saha. O ku da yonkin saha ɲa. An ga giri ken ŋa, qistul hindi. A do yage ŋi maxa. An ga na giri ken ŋa, an na ri katta, watini asma kalm. Ar xusus ke wa noxondi. Yanson ke wa noxondi. Jabate ndugu nan sigi. Parce que ŋa na gabundi su. I na wutuwa de. I na wutuwa. I ga munda na tunge ko ni ko kebe ko la. Ili cité plage. C'est ça. Ina laxara ti ken kara. Indiga wutu ti. Nga kebe, nga kebe. Comme nga wutu, nga na hillo ko sakundu. Nke na tam warna noxondi. I kun xatele hillo ke na wo yage noxondi. I na saha, na ti alu Sisoko xale ke su bana. Ayi nta bana. A gundo nan gaba. A gundo nan gaba. Kitange, on a continué ke. Yugu ɲage ŋa no ŋa. Yaxaru ɲage ŋa no ŋa. Lemnu ɲage ŋa no ŋa. Haqile ɲage ŋa no ŋa. Nan daga, nan daga, nan daga, nan daga, nan daga. Comme ni jinga ta suru, comme ni jinga ta suru. Kun xa yage ŋa no ŋa. Yaxaru be na ko remmen kita. Kun xa yage ŋa no ŋa. Comme ga lay plaisir kita yaxu ŋa. Kun xa yage ŋa no ŋa. Comme lay xatin, comme ji xatin kita. Kun xa yage ŋa no ŋa. Nda yage ke façon da ma tampille façon yage. Alhamdulillah. Comme ga lay xumana, na kun xa yage ndabariya. Nda xo na dabari kendi. Comme ni apatik bengiya, na kun xa yage ndabariya. Ou bien problème de digestion gi, a na digestion problème. Yige, vraiment, i noxonu ŋa. I noxonu ŋa fankana. Voilà. Kun xa yage ŋa no. Tension gume. A wa segin, a yage ŋa no. Cholestérol. Hata ŋatten gume, a xalle ŋa no. Cholestérol gumu ku, i yage ŋa no. Masha Allah. Kusu yage ŋin ke maxa Sisoko habat sawda. Ndelem ko xa xaranŋundiya, i da famu, ko na tu moxo be, hari ŋa nta yere. Ndelem ko xa ni wari, xara yagu kita. I ga tini miel menthe. Miel menthe. Kun ga texunu. Yo. Kun xannu ngi watta. Voilà. Poussière ke wa Mauritanie buru. Su nga tampini. Oui. An ga Sisoko miel menthe ke wutu. An gi jimbe ke su ŋiniya. Ke yani yagen karanga, ŋa ti na su ko, o dalla na yere. O ranta dugutana su. O ranta dugutana yere. D'accord. Nanti Allah secret gabe ka ro yagen noxondi ya. Masha Allah. Ke ɲani Sisoko, o dan tigo, o dan mama, o dan na moxosinga, hakati ŋa a joppa bosini, ke toxo a ma gabot ken kara. Sisoko lenki o wa tu nanti, an ga Gambia, an ga Sénégal ya, an ga Mauritanie, an ga Mali ya. Ku benu su lenki, i ga Guinée Bissau nu, Côte d'Ivoire nu, France nu, Espagne nu, Gabon nu, partout. Lenki ke be su ga n terinkana lenki ya. An na mani ho, an ga sunu ku benu ga ra ɲi tunŋu ti saxin tonga ŋa lenki ya. An ga sini dangani mani ho i do yittu ku batte. Jabate nda xa tiga moxo siri. Xa ku men ga di n batte ŋa, xa ɲi tuku konno, Baba Koyta lenki mangara, sunu tami kita. A gi ɲi tun konno soro ndangani. Alhamdulillah rabbi alamin, a ga n paxa soro lenki, xa soru xa bogu di n batte ŋa. O ku yittu ku lenki, o nta xa tini a siren ni. Parce que soro nda siroyen tu. Soro nda confirmé. I da tu. Alhamdulillah rabbi alamin. O ku tini watte ŋa nan laga tan, likato i tan. Kebe go maxa wa ken kinna ŋa. O ga ra wa kebe danga na ko nanti o ra wa ke dangani. O ga ra ntay ŋa to o ra ntay. Ke o ya guntoy. Parce que nanti sere ndangani, n la ntay. Ken xa ni tuwaxu yogo ay. Tonŋu. C'est-à-dire tonŋu na gare. Gabe, nda ho gabe kita lenki. Soro li katti ŋa nti ndanga n la ntay ke dangani. N lemme, n ga na n toxo mugu moxo be, na ti mama. An di n toxo mugu si soro ye ɲa. Daraja kebe gi n ke di batte ŋa kundu. Tonŋu n taxu ɲi da ke kinna ŋa. N ken tan ken kame ke ro hayni, man 200 euros ke, man tampele ke wujini hayni. Na ho ko an n xalle, Alla da warje an ga ben kinni ŋa, masha Allah. Nta gari koni sere ŋa. Kendi, diga n bana ni ke ma an ga koni soro ndanga lenki. So suga ni ke xano. An gi n golle ke monda. An gi n jarandi ke monda. An ni marke mbogu kutu noxondi. Ke diga me xoreŋe de. An ɲi tekere o yi tuku tuku i ni hatame. I ga ni hatame. Oui. Gana kentu. Tagumanco be ga n xalle ŋa, ado tagumanco be ga ondi xallu ŋa. I na ken ŋa, i na différence. I ga na ken différencier. Oui, i wa tumana, i wa sahan xa. I wa tumana, i wa sahana, i kilu nan taxu, a garantinten xane. I wa tuku sigira ŋalli. I wa tuku sigira ŋalla. Alhamdulillah. Bari n ke, kebe gi n ke torono, i ga na moxo habat sauda, i na ga wutu, yogoni men xalle meti, yogoni nati soxo ɲi me an golli domi, a na ɲi Alla watu, nta kun kaman tulen, nta kun kaman tu xumbane. Hebe gi n talan torne, so kudin kattiya, n ke ya nati ndangani, ama hosiro. Oui. Ane ga an ken xalle. A di n toro. A da ke debari ŋa, a da ke debari, ke debari ŋa. Nati an da iskande tiki xara, kan toxo na kamma. Nati n ke te tiki, nati, i ta ɲa i teni de. N ga daga xobe ken ke. I da itte bane bagan ken na ŋi tiki, na ŋi tiki. N te ŋa la i tiki bari, illo ke be bari. Ya ta on tabal ke kamma. Ko an ke xallu kuy. I ko ni ke be kinna ŋa. Ya ko ni kinna ŋa, n ke xallu tuku. I da n paqlen kan kandiya. An ga na xobe na hillo kinna ŋa, soxon xalle ŋa. Kuti kinna ŋa, duran xalle ŋa. Ma, i da soxon xalle ke ko ya ŋa na wara ɲaxe ŋa. Soxon marke wara ɲaxe ŋa. I na hutuna kinna ŋa. A ga na hibe ɲa, an na ri sagi katti ŋa. France, n da sono attaquer ke ŋa. N ti dangani. Bari n ga na daga katta kun kama, nanti kun kama dangani. Ko n ga ri katti na kun attaquer. N ti xa da xa haqulu kun ni. Xama ke ɲa darame kun dan ke ŋa. Xama ɲa saxolan ke ŋa. Saxolan ken paw jante ɲa. A ke ŋa na warta jarande ɲa te, a ken paw jina. Darame kun dan ke kun ta hiba kame de. Tuwa ko ɲi ma bari n ta yi, n ta hiya hamuna. N ti xama ke ɲa darame kun dan ke ŋa. Xa ga da i tuku wutu. Xa di hay. N ga ti an ke ma xara. Ko darame kun kuntu xaranŋano ŋa. C'est-à-dire, a kini xaranŋundano ŋa, i na A kini xaranŋano ŋa. A ga giri noxun be. An ga na xata. SHS, Sissoko Haba Sauda. An ɲi, an ɲa xalli ke ŋa. Ken bane ga na ɲa tan Jabate. Oui. Man xa ŋa ɲemene wo. Awo ɲemene. Na wari Sissoko, si moga yille katta ŋa, Jabate an toro ŋa yi, c'est-à-dire que yitte ke wutunden ta xoto, koy tagumance be ga yitte ke, an na tu, an ga ra sere be xalle ŋutu. Bayra dabar dana ŋa a gabo ke hakatiya. Yo, pharmacie nun na gaba inta bana. Inta bana. Yo, sasa, an na mano kappa itano, an xa wasunu soron na mano, ku benu ga ra yitte ke sugandi, i ga munda, i ga a gi jarna, i ga sa mundu, an ga sunu kun xamunu xarangani mano. Alhamdulillah, Koyta, n ke ragoy kebe konni, ken ni sere, an ga na hisu yaxe mundi, ma Alla ga da yaxen koya. Masha Allah. Komi Sissoko ŋa di ga yaxe mundi moxo. Bon, an ga tu sere be watte ŋa na ɲonki ŋa, an ni hinkinte ɲa ɲaxen ta hoy. An mirungu kebe di doran ken nan caxa. Bon, an ga munda nan caxa, ku benu ga ŋure, a da ɲimme, an na du do xoto, an ga na Sissoko ɲi tunŋutu. Wa an ga na munda na tu Sissoko ɲi te ɲa ga ni i tu ku xara, boîte nu ku xara. A ga na Sissoko marque ke ɲa kamma. Habatu Sauda ke bane tere. Fo a sante na ɲa kamma Sissoko Habatu Sauda couleur vert ɲa ni. Ok. Sissoko Habatu Sauda SHS. An ga na ken koy sere su yi. Ou an ga na diga xobo nuxu be me, soro ga na n kana ken ni kanga Sissoko Habatu Sauda i te ɲa ni ba. Ga na ti ke ɲa ni Alla wa wutu. Inshallah. Ga na ti ken pitixa, o ma tan na moxo tin xa ga na wutu Sissoko n xalle tere. Donc, kumbane maxa kiɲe Sissoko. Wala maxa kiɲe Sissoko ŋa. Parce que be su jotini di toxo ke ayo. Wallahi, toxo. Seren kalla na toxo ɲa toxo halle. An kalla nan toxo ɲa toxo xalle. An ɲimme xalle lawa ɲamire de, nxa an toxo ke be gono. An ga an kore lono problème ndi. A ga ma siro de. Nxa gollu ŋa na siro. Har an kara xalle. Nema ke o toxan coron palle. A o toxi kamma. Ken di manga. Diganga be ke su godo kebe ken na do Sisoko ngari ti tuwaxu be i tuku. O ku wa konni. Nxo ku hajun na témoignage no ku ayi. Témoignage nun kitene kammo. Xa kiɲe golleranu kuyi. An ga tuna itten xobo. Nan diga xobo na lita an kompendi ou bien an calondi. Ni ɲaxami boîte nan diga nan bugu ti a saxandi. Sisoko n xallen peti ke. Nge me entré na lo Dakar. Nan diga laboratoire noxondi soro ɲangolini no spécial. Kundo gagandanu nta bana. Kundo kubeno ko consultation ɲana inta bana. Kundo kubeno ko hijama ɲana inta bana. Kundo hari Sisoko ɲimme nta bana. Jabate, an na pakito haqqati ŋa ra bosoy. Sisoko, o wa munda an na honne kono dangantan. Kebe gan hijama, c'est-à-dire que horo bure ke gana i seren patenga, wala hore gana i seren pate, wala xanda sere consulter, hore kebe xaga baganni a hatenga hijama ke xa, ken xana seren dangani kan sigira, juste tan minute bani, o na kato holla kunte. Alhamdulillah rabbil alamin, faren ŋa ndo yamar pour na hijama ke dabari. D'accord. Faren ma dagi malaika jama kama yamar nanti na dabari. Nanti, "Ya Muhammad, mur ummataka bil hijama. Ya Muhammad, alayka bil hijama." Faren Alla da yamariya. Alla mara ko yamar pour na ko faren dangani. Faren ti xa garanti ho noxondi. Ke yan pasa sui, awa kappe kinga hijama. An na gubu tuge dabari. Médicalement. O mati ganni moxo ke. O ko a dabarini. Nda dingira ke woni Cité Plage. Dingira kurumba ke. Awa nunga. Yaxarun dingira, yugun dingira. I na hore buren bugan patan na tere. Gabe wa tampini faren ti, haramari mi problème sigene. Xa ma hijama da su arwa xa karini. Ken sere gabe kari lenki. Ken hijama ni huwai. Faren sunna ɲani. An ga dabari, an na barajen kitta, hijama. A jarandina, hijama, an na protéger na watte magan laga. Ken Sisoko da hijama ntunu. A ga moxo be, Sisoko habasa da dingira nun contacter. Surtout Mauritanie yere. Da dingira kurumba ŋu yere nga da ŋu no kusui. I na bismillah. I na hijama ke wari. I na li. Yugu ŋa no, yaxaru ŋa no. I na jari na sel. Hijama ke, est-ce que, par exemple, yumman kara gana i soro benu ya, ma karo gana i soro benu watta, wala tangatu gana i soro benu? A watti de na hijama dabari, wala kumpi di hijama dabaranda? A su hijama ken, seren da misula wa dabarini. Bari waxati no anan yugunu wa kadi kunta dabarini. Anémie gume ŋa na anémie kita buru. O na kabana hijama ke ya, o na jarna maga kendo. Yaxare noxonte o nta hijama dabarini, a xodonga. Yaxare be farla noxon nta hijama dabarini. Ko ani soro ganta dabarini. Hijama, effet secondaire ntay. Nanti dabari adin toro. Comme nga hijama ke xa dabarini, il faut que na xarayna tu. Parce que anta xaw dangani 1 centimètre noxondi, 50 centimètres. Xore. Non, non, nallo, an ga weki be saxa kamma. Parce que anta baramene. Yogun na jogina, irantay. O ko nga professionnel no maxa, o do diplôme no ɲani, o da xara o watu. Vraiment, nga kebe kono mare mun dangani. I na ri na faren do ke sunna wure baga. Ga be tampinten ni haten nga xotuni, amman karangiya. Nda dabari na xolem na bucunu ɲe. Tangatu, tension, terendu, diabète. O wasu dabari, har diabète ko dabari na nganta ho toro nanga. Mashallah. Wallahi, tuwaxu ɲani ke. Tuwaxu ɲani ke. Kayfin xani ke. Kayfin xani. I na li. I na li. I ga na ri. I wa walla. Sisoko, na wari moxo sina. Sisoko, yo, diabète gumu ku xa, est-ce que diabète nu ku, diabète gumu xa, i tunga xa maxa, wala, c'est-à-dire que diabète ke, comme, watu nanti yagu ŋa hono an tomu yan naturel ɲan xa, i sukara nga bien. Diabète gumu ku xa na man ho koni dangan lenki, parce que wala diabète gume nga be nga lenki. Yo, an ga tu, diabète gume nga be ɲin lenki. Alhamdulillah, o da kille saxundi dangani, o gi jarana, o gi demana moxo be, i diabète ganta segene, a ganti torono. I ga tangini, mashallah, moxo siri. Mashallah. Insuline i tungo maxa, insuline gi noxondi, i gi demana, ni insuline ke augmenté. Très bien. I wo demana pour pancréas ke xa nan katu gollini, a ga filtre ndabarini moxo be, kuɲi tungo maxa. Mashallah. An sukuru nga yan xana, an na katangulun dabarini, a xa an na xoson tanga. Mashallah. An na ɲi terene soxoba kota suka di 30 minutes an na ken tera. Mashallah. An na ken dabarini Jabate. An birina tammani me sine, Jabate nta ho to. Nawari moxo sirinŋa Sisoko, o dan tiga, o dan mama, o dan nawari moxo sirinŋa, alliyenŋa ɲa soyen po xorenŋa, ho su ga katta yonkin ci handa sorogonde, nda sima soron paju na keɲayi, ado kahon paju xana keɲayi, masala ke xa toxoni keɲayi, kahon paju ken kara. Mamadou Jabate, o ga tana da DG, o dan tiga, o dan mama, o dan nawari moxo sirinŋa, an gar haqqan kusuwara, na li jamane ke yere, an gar jamane ke tasu xadi, an ga darono, o garan xiri haqqa su xadi, an gar ɲimoy ho su gani daga i kane katta kahon ɲayi, ma kahon paju, an na ran na faran panci ken kara. Isiyaxa anti. Nouadhibou, wa katta no ŋa. Yo. Nouakchott sa wala gina kebe o ɲere, wala jabati na ke moxon ko. A do Nouadhibou xalle ke, a na ken soro ŋa, parce que soron su hajun ŋo ya. Masha Allah. Yo, ke ɲa ni, o na tunda xata nanti Sissoxo ŋa, a ga na giri, a wa gilli yere xaso ke ɲeru katta Segu, a ga ken katta Nouadhibou bayi ŋa. Noxu be ga ni taxura kurumbo be ni ga muyini, a ga katta yonkin cahanda a sorogonde. Yo, Nouadhibou ŋo, o di kuɲi, o di mama, o di na wari moxo siri ŋa, i na gemmen po xoren dabari ken kara, i n daga établissement ke, i na visite ken kara. Terinkanu mari mu xawu mberu ŋo, terinkana gelli tinto yi ŋa, ma lato yi ŋa, kinbakando kin xenna Sahel do Bambuxu. O da xa tiga, o da xa mo, o da xa na wari, xa ga ra haqqandu cu wara, nanti ɲa katta Jamaane Télévision kan ŋa Al Mauritania. Lenki masalantan ŋa, o xenpe na xa da yirai, o da xa wa haqqatana yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.